Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Атурист программа «Башкириа аԥсуа ақәра рацәа анҵыра» аҳәақәа ирҭагӡаны хәымш Аԥсны иаҭан Башкортостанынтәи ҳаԥсшьаҩцәа. Сынтәа 30 000 тонна рҿынӡа ацитрустә шәырқәа еиныргалараны иҟоуп Аԥсны. Аҟәа имҩаԥысит аԥшьбатәи атурист форум «Визит Аԥсны». Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба дырԥылеит Абаза уаажәларратә еиҿкаара ахантәаҩы Умар Кончеви Черкесктәи арезинатә наплакы адиректор хада Карабек Тлябичеви. Асасцәа ирҳәеит, излалшо ала, ацхыраара аҟаҵара ишазыхиоу. Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ ҷыдала иҭабуп ҳәа реиҳәеит азинхьчаратә усбарҭақәа русура иарҭо ацхырааразы. Хаҭала иаҳҳәозар, аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциа ҳамҭас иарҭаз амҩатә ԥынгылақәа рзы. Ицеит 15 шықәса Женеватәи аиҿцәажәарақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Урҭ рхықәкы хада Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи иахьрыҵаркуа ашәарҭадара аԥҵара, амч ахамырхәаразы ашәҟәы анапаҵаҩроуп. Аԥсни Қырҭтәылеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи рыдагьы арҭ аиҿцәажәарақәа ирылахәуп Урыстәыла, еиду Америкатәи Аштатқәа, ООН, Европатәи Аидгыла, ОБСЕ рхаҭарнакцәа. Ари аструктура иалнаршоит арегион аҿы аҭагылазаашьа аиқәырхара ҳәа иҩуеит ихатә телеграм-канал аҿы Жәларбжьаратәи аусқәа рзы Урыстәыла Афедерациа ахеилак ахантәаҩы Григори Карасин. Иара излазгәеиҭо ала, иахьа адунеи аҿы аҭагылазаашьа аныуадаҩу аамҭазгьы арҭ аиԥыларақәа ирыцырҵоит. Жәларбжьаратәи аусқәа рҿы ари ҿырԥштә бзиоуп ҳәа азгәеиҭеит Карасин. Башкириа аԥсуа ақәра рацәа анҵыра ҳәа хьӡыс измоу атурист программа аҳәаақәа ирҭагӡаны хәымш Аԥсны иаҭан Башкортостанынтәи аԥсшьаҩцәа. Асасцәа ҭыԥаны ирбази ирзыҟаҵаз асасдкылареи ртәы иаҳзеиҭалҳәоит Амра Зарандиаԥҳа. Аԥсабара аԥшшәы рацәала ианеилаԥсо, мыцхәы ашора аныҟам, ҭагалантәи амшқәа рзы ҳтәыла иаҭааит Башкортостантәи аԥсшьаҩцәа. Амаршрут 40-ҩык рыла ишьақәгылоуп, дара 50 инареиҳаны изхыҵуа аҳәсеи 60 шықәса ирҭысхьоу ахацәеи роуп. Агәыԥ алахәылацәа Афон Ҿыцтәи аҳаԥы, Аӡиа Риҵа уҳәа ҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаан рыблала ирбеит. Посетили мы Новый Афон, монастырь 19 века. Мы посетили Новоафонскую пещеру, посмотрели Гагру, город Гагра, это старую, новую часть города. Посмотрели её с высоты птичьего полёта, очень интересно тоже. Этот год для меня юбилейный. Мне 60 лет исполнилось. И вот это подарок, подарок получается от наших правительств мне. Спасибо большое. Я в Абхазии в первый раз. И так думаю, что не последний, потому что я поражена красотой природы. И вообще, это здорово, очень красиво. Спасибо за такой тёплый приём. Я не боюсь замкнутых пространств, но меня впечатлила Новоафонская пещера. Это что-то. Во-первых, такое величие. Да, красота бывает тоже страшная. И то, что внутри пещеры сделано для удобства, вот для нас, людей элегантного возраста. Агәыԥ иалахәын Башкортостан ақалақьқәеи араионқәеи 16 рхаҭарнакцәа. Аԥсны аԥшӡара еиҳау еихнахыз аԥсшьаҩцәа иазгәарҭеит ҳреспубликахь иҵегь аара гәҭакыс ишышьҭырхыз. Было всё очень здорово. Я безмерно благодарна. И хочу сказать, что абхазы и башкиры похожи одной чертой. Это гостеприимством. Огромная вам благодарность. Вы знаете, все дни были настолько насыщены. Чем хороша эта программа для пенсионеров? Ну, я работающая пенсионерка, я как бы не ощущаю. Представляете, люди, у которых будни, значит, сжаты до телевизора и так далее. И тут они видят мир. И поэтому, в принципе, понравилось всё. И история, и начиная от обзорной экскурсии по Гаграм, заканчивая Афоном. Очень понравились пещеры, хотя мне было лично тяжело, но всё равно прошла весь путь. Новоафонский монастырь, великолепная природа в парке Рица. Ну, вы знаете, не было таких моментов, которые бы мне не понравились. И особенно, как нас принимают здесь. Спасибо. Прекрасный народ, прекрасный гид. Мы настолько были все в него влюблены, я даже сегодня его пригласила, я говорю: «Пожалуйста, организуйте тоже такую же группу, ну, таких же представителей, ну, такого же возраста, возможно, и приезжайте к нам в Уфу», потому что у нас Уфа тоже прекрасный город, тоже много красот. Ну, действительно, Боженька подарил эти красоты не просто так, потому что народ у вас очень терпеливый. И вот когда нам Лаша рассказывала про войну, которую вы очень тяжело перенесли, действительно слёзы наворачивались. Башкириа аԥсуа ақәра рацәа анҵыра ҳәа хьӡыс измоу атуристтә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иааз агәыԥ раԥхьатәиуп. Ари аԥсшьаратә ҟазшьа змоу ԥшыхәратә гәыԥуп ҳәа зуҳәар алшоит. Атуристцәа аҭыԥ анирбаз агәахәара рнаҭеит. Ирзыҟаҵаз асасдкылара иабзоураны ҳаԥхьаҟагьы аара ргәы иҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Рада Чачааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа 30 000 тонна рҿынӡа ацитрус цәырқәа еиныргалараны иҟоуп Аԥсны. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аҵыԥхтәи рбагақәа рекордтәын. Изеиԥшрахозеи сынтәа аҽаҩра? Ақыҭанхамҩа знапы алаку дрыҿцәажәеит Асида Малиаԥҳа. Жьҭаарамза сынтәа акыр аҽархааит, иԥхароуп, ақәырақәа маҷуп, аҽаҩра аҭагалара знапы алаку рзы ари зеиԥш ыҟам рбагоуп, ашәаԥыџьаԥ аԥхасҭа иуам. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы амармалтаџь ԥты ахыԥхьаӡара иагхазаргьы, урҭ аҵиаақәа ԥхасҭа рырҭоит. Ақыҭанхамҩа аминистрра аҵиаақәа рыхьчаразы аҳәынҭқарратә маҵзура анапхгаҩы Владимир Гериа излеиҳәаз ала, арҭ амшқәа рзы аԥҭқәа цәырҵит, аӡын ахьырхыргаша аҭыԥ-ԥхақәа ирышьҭоуп. Уи иҭагалан иашьашәало ҭагылазаашьоуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Убри иаан иара иажәақәа рыла, уажәазы ашәаԥыџьаԥ аԥхасҭа рҭаӡом. Уи иаанаго мызкы ашьҭахь Аԥсны ахьынӡанаӡааз ирҭараны иҟоу ацитрус шәырқәа, амандарин, апатырқал, алимон уҳәа рхаҭабзиара ианыԥшуам. Ақыҭанхамҩа аминистрраҿы араионқәа рҟнытә ироуз арбагақәа рхы иархәаны ирҳәеит шаҟа тонна амандарина сынтәа иҭаргалараны иҟоу. Амандарин иара ус иамоуп ашықәс бжьажьра, шықәсык иҟалоит аҽаҩра ибзианы, егьи ашықәс азы уи имаҷны иҟалоит. Убри азы ҵыԥх ҳара ҳазыԥшын аҽаҩра 50 000 тонн, апельсин, мандарин, урҭ зегьы еилаҵаны уҳәозар. Аха сынтәа 30 000 тонн рҟынӡоуп иҟалаз аҽаҩра, ишаарышьҭыз ақьаадқәа араионқәа рҟынтәи абри агәаҭара ыҟан, араион цыԥхьаӡа иҟаз, убри иԥхьаӡаны иаарышьҭын, абасоуп иҳамоу иахьа ҳаззыԥшу. Ҵыԥхтәи арбагақәа рекордтәын, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы рырбагақәа ирҿаурԥшуазар, асовет аамҭазтәи арбагақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ, жәаҳәарада, акыр еиҳан. Усҟан аус руан 22 цитрустә нхамҩа, иҭаргалон 120 000 тонна рҟынӡа аҽаҩра. Уажәазы аус зуа анаплакыҩцәа ирыҭо, нап зыдкыланы иҟоу аплантациақәа рхыԥхьаӡара быжьба роуп иҟоу. Иара убасгьы ақыҭанхамҩа аминистрраҿы ҳазҭагылоу аамҭазы аус ауеит ацитрусқәа рааӡаразы апрограмма. Уи инақәыршәаны аминистрра иадҵалаз 30-ҩык ирыҭан амандарина аиҭаҳатәқәа. Аминистрра аҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкы ацитрус аҽаҩра ҩынтәны аизырҳара. Жәаҳәарада, ари апрограмма акалырҵәарала инаугӡо усым, убри аҟнытә аус ауеит акомиссиа, уи азҵаара аӡбаразы иҟаҵатәу иазхәыцуеит. Сынтәатәи аҽаҩра ҳазыхынҳәуазар, раион цыԥхьаӡа иаагозар, иазгәаҭатәуп Гәылрыԥшь араион даара ишақәгәыӷуа. Азԥхьагәаҭарала уаҟа 12 000 тонна рҭаараны иҟоуп, 6000 тонна Гал араион, 5000 Очамчыра араион. Зегь раасҭа имаҷны амандарина рҭаараны иҟоуп Тҟәарчал, 200 тонна ауп иззыԥшу. Аха убри аан иҳәатәуп, арҭ рбагақәа ҭыԥқәак рҿы еиҳахар, мамзаргьы еиҵахар шалшо. Алҵшәа иааиуа амза иаҳнарбоит. Асида Малиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит аԥшьбатәи атурист форум «Визит Аԥсны». Аиҿкааҩцәас иамоуп атуризм азы аԥсуа хеилак, афорум адгылара арҭеит Аҟәа ақалақь Ахадара. Хықәкы хадас иамоуп Урыстәылатәи атуристтә операторцәеи ҳареи аимадара ҿыцқәа рыбжьаҵара. Ажәакала, атуризм знапы алаку рзы афестиваль ахь ицхыраагӡахоит аҩаӡара ҿыцқәа рырҳаразы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сынтәа ԥшьынтәуп жәларбжьаратәи атуристтә форум «Визит Аԥсны» ҳтәылаҿы имҩаԥысуеижьҭеи. Хьӡысгь ишьҭнахит ашықәс зегьы Аԥсны аԥсшьара мшқәа ҳәа. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны жьҭаарамза 13 инаркны 15-нӡа Аԥсны иахьаҵанакуа имҩаԥган аӡыргаратә тури апресс-тури. Все наши усилия нацелены на то, чтобы развивать круглогодичный туристический сезон. Мы хотим, чтобы гости получали хороший сервис, качество обслуживания. Действительно, за много лет последних мы развили очень много различных развлечений, отелей, повысили уровень отелей. Мне кажется, нам есть к чему стремиться. И спасибо большое нашим коллегам из Российской Федерации, которые приезжают, и мы обмениваемся опытом. Анаҩс амза 15 рзы агастрономиатә фестиваль «Аԥсны агьама» еиҿкаан. Амастер-классқәа, аицлабрақәа, анхаҩцәеи аҩы азҟазацәеи раалыҵ еидызкылоз ацәыргақәҵа уҳәа, абарҭқәа зегьы аҭааҩцәа ирыдгалан. Ажәакала, уи иалнаршон агастрономиатә туризм аҿиара, аҭыԥантәи аалыҵ уи ахаҭабзиара азхьаԥшра. Всё-таки туризм — это не только способ отдохнуть от повседневной рутины, это возможность открыть для себя и погрузиться в другие культуры, открыть новые интересные места, ну и, конечно же, получить очень позитивное, хорошее настроение. Мы в своё время основали некоммерческое партнёрство в лице Абхазского союза туризма. И я хочу сказать, что сегодня, благодаря упорной работе всех членов данного союза и неиссякаемой энергии самой Анны Владимировны, они делают всё для того, чтобы данная отрасль развивалась в нашей стране. Афестиваль «Визит Аԥсны» аусура иалагеит жьҭаарамза 16 рзы, имҩаԥыслоит амза 10-нӡа. Арҭ амшқәа ирылагӡаны афорум аҿы ирзааҭгылалоит агастрономиатәи, агротуризми, асанатортә-курорттә хырхарҭеи, ашьханыҟәаратә туризм аҿиареи уҳәа атемақәа. Урҭ Аԥсни Урыстәылеи рекспертцәа алахәны имҩаԥыслоит. Ари афорум аиҿкаара иадгылеит Аҟәа ақалақь Ахадара. Ари ҳара есышықәса адгылара аҳҭоит Анна Калиагинеи лареи ҳареи аизыҟазаашьа бзиа ҳамоуп, аимадара ҳабжьоуп есымша. Аԥхынтәи атуризм ҳамоуп, аԥсшьацәа рацәаны иаҳзаауеит. Хәыҷы-хәыҷла абри аԥхын ишҳамоу еиԥш аӡынрагьы убыс иаҳзааҵар, уи даара иманшәалахоит ҳҳәынҭқарра азыҳәан, абиуџьет аҿы иаҳа ирацәаны аԥара ананаго иалагоит. Ари ауаа еиднакылоит, даара ус бзиоуп иахьа абра иаадыртыз афорум. Апленартә еилатәараҿы ирзааҭгылан убасгьы аҿыц проектқәеи атехнологиақәеи ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рымаҵ аура аиӷьтәра иазкыз. Ирылацәажәон убасгьы ԥсшьара ҳәа иааз ауаҩы ҽазныкгьы Аԥсны даҭаарц азы иҟаҵатәу. Иҳәан аус шрыдулатәу аԥсшьаҩы идкьысло ахырхарҭақәа зегьы, ишеиҿкаатәу арлахҿыхратә ҭыԥқәа рацәаны. Абхазия — это страна, которая очень гостеприимна, которая безопасна, которая у нас одна валюта, один язык, страна, которая недалеко. И опять же, с учётом сегодняшних реалий, где закрываются многие страны, направления, то Абхазия, она рядом, она открыта, она недорогая, поэтому максимально привлекательная своей природой, своим побережьем и своими эксклюзивами, которые есть только в Абхазии, достопримечательностями в том числе. Жьҭаарамза 17 рзы атуристтә форум «Визит Аԥсны» аҳәаақәа рҭагӡаны имҩаԥысуеит атуристтә цәыргақәҵа. Аҭыԥан ицәыргахоит асасааирҭатә бизнеси ауаажәларратә крыфарҭақәеи рмаҵзураҿы ирыхәаша амаругақәа ртәы зҳәо абуклетқәа. Убасгьы имҩаԥгахоит амастер-классқәеи асеминарқәеи. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Инал Хәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жьҭаара 17 рзы Аԥсны ашәаҵанакуа ашәшьы хылоит, уахынла ашьыжь ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы акрыҵх. Ҽынла амш бзиоуп, уахынла 8-13, ҽынла 12-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 21 градус. Абри ала «Амш еикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ. Џьаргьы иашәымган, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.